Atina, ó bele mai lai ka? Ami presiza ó iha dapur. Sin, amá, ha'u bá agora. Tina, lori tua mai lai, favór ida. Atina, tua iha ne'ebé? Ha'u la hatene. Ha'u labele hetan, tua la iha ne'e. Saida? Tua la iha? Sé mak mane klosan ne'ebá? Ha'u rona dehan nia naran Jesus. Sin, no feto ne'e Maria, nia inan. No sira mai husi ne'ebé? Ha'u rona sira husi Nazaré. Jesus to'o ona, Maria mós iha ne'e. No agora halo nusá? Iha problema ruma ka? La iha ida, amá. Problema la iha. Husik bá, ha'u bá ko'alia rasik ho Maria. Ha'u-nia na'in-feton, favór, favór, ha'u presiza ita-nia ajuda. Sin, Noi, hatete mai, ita presiza saida? Ha'u-nia na'in-feto, tua la iha ona atu fó ba ema hemu. Ha? Tua la iha ona? Sin, na'in-feto. Ami haree tiha ona iha fatin hotu, maibé la iha. Entaun di'ak, kalma, ha'u bá husu Jesus nia ajuda. Oan, sira-nia tua hotu ona. Ha'u hakarak hi'it sa'e ha'u-nia kopu ba noivu ho noiva. Maibé tua la iha ona. Ha'u hi'it sa'e kopu husi ita ida-idak ba kaben-na'in ida-ne'e. Sira bele simu bensaun husi Aman Maromak. Mai, ita hemu tua ksolok ida ne'ebé Aman Maromak haraik ba kaben-na'in. Ida-ne'e tua ne'ebé kapás no midar tebes ne'ebé ha'u hemu husi festa hotu-hotu. Parabéns. Wow, tua ne'e excelente. Oinsá mak ne'e posivel? Ha'u haree rasik tua fatin ne'e enxe ho bee, la'ós tua. Jesus mak lori tua ne'e mosu. Nia lori ksolok mai ita.